que lo projècte de Cortègi Cocanés coma lo païsan del Roergue. Lo Roergue es coma un luòc dins l'Avairon, dins la comarca, que canta dins lo desèrt californian. Es a dire que son cançons mai o mens tradicionalas, de cançons de camps, de la tèrra occitana, a una sòça de son de rock californian. Avèm fach nòstre primièr disc, qu'es un disc un pauc especial perque es un disc a l'encòp enregistrat e filmat en dirècte e en plan sequéncia, es a dire que es filmat en plan sequéncia e joguem pendent lo moment ont es filmat. E, per exemple, i a una cançon qu'es una represa de Jol pont de Mirabèl, qu'es un tradicional famós en tota la part d'Occitània. Es un collectatge un pauc diferent, las paraulas son diferentas, e voliam quicòm de plan reverberant, amb un espaci grand e tot. E avèm fach aquò dins una anciana fabrica, destroçada, coma un post-industriel, podriam dire. Lo trosième li diguèt: «Mais oui que i a la vaga.» Lo trosième li diguèt: «Mais oui que i a la vaga.» Lo trosième li diguèt: «Mais oui que i a la vaga.» Lo trosième li diguèt: «Mais oui que i a la vaga.» Chant. Si es la davalada, la daissarem passar, l'amor que m'acompanha, ela o sap dejà. E aquò peta, ouais. E assagem de far petar, oh.